El taladro Makita DF489Z de 18 voltios es una herramienta versátil adecuada para diversas aplicaciones de perforación y fijación. Este modelo ataca pues botis de cabila utesta energética y prolonga hasta el video. La capacidad de perforación es impresionante, alcanzando hasta 13 milímetros en acero y 51 milímetros en madera. El taladro ofrece distorsión que disminuye apenas por ejercicio para cargar. La luz de trabajo LED doble con funciones de prebrillo y posbrillo con una visibilidad óptima incluso en condiciones de poca luz. El diseño robusto incluye un portabrocas sin llave de 13 milímetros y una carcasa de engranaje de metal, garantizando durabilidad y facilidad de uso.